Roj baş guhdarê hêja û delal, guhdarê Radya Dengê Zelal, bernamê Megezîn dest pê dike. Hebûna jinê li qada kar nîşana pêşketina civakiyê ye. Ji bo ku jin azadiya xwe bi dest bixe û wekheviya civakî divê jêderekî madî taybet bi wê hebe, da karibe rola xwe di civakê de bibîne û bibe xwedî biryar û destlan. Gelo çima jina Kurd him di saziyên hikûmet û him jî di kargeh û zeviyên çandiniyê de mil bi mil li kêleka mêr kar dike? Em ji xwe re dikanek vekiriye. Zilamên berê li ber bû û ana ji ez li ber im. Zilamê min çûye Ezmîrê dişixule. Tiştê em tê dişixulin yanî mûnê simanên vekiriye û ana ez li ber im. Du keçik û lawkekî min heye. Yanî zilamê belkî heft sal û nîvekê jî neyî me re nizanim. Belkî derkeve. Yanî ku wed'e ne mezbût bi carê ve. Û tiştê ji dikanê jî diqede ew jî mesrûfa me yî bi rastî ve ez dibêjim yanî. Mesrûfa me bi zor derdikeve. Medreseyî û mesrûf û zarok in tişt û ana ez mecbûr bûm li ber dikanê bimînim û şexsek tenê jî nikare eylata xwe xwedî bike û ez û zilamê xwe tev em kar dikin. Keçik kar dikin ji ber ewilên cemaetê me û xwendina me sekiniye û ji bo em malê rûnenên yanî em naxwazin em însanî rûniştî bin malê em dixwazin em kar bikin em jî xwe isbat bikin yanî ti ferq di orta me û zilam tune be wek ew dişixulin em ê jî bişixulin ji bo yanî ti ferq di orta me tune be. Û wekî di jî yanî em dixwazin em derkevin ji bo weya me bêtir bibe, em biseqifin bêtir yanî em ne kêmî kesekî bin û îtîmada me jî ji ser me bi bêtir yanî em naxwazin em wek al bin ser kesekî. Em dixwazin yanî em xwe bi xwe xwe çêkin. هاي كلمتي لكل بنت أو أم أو أخت أو صديقة، لازم كل مرة عندنا موجودة ببلدنا تكافح وتشتغل وتساعد، أول شي تطور عقلها وتاني شي لمساعدة البيت بمصروف البيت. البنت بحاجة لمتطلبات لبس، دراسة، دورات للدراسة، تشتغل وتدرس يعني تعين بيت أهلها تصير كويس. الأم نفس الشي، شغل البيت مع شغل تساعد جوزها ومصروف والولاد، هذا كمان مطلوب منها. مو شرط المرأة تكون بالبيت دائما لشغل البيت وزلمة مجبور انه يشتغل شغل البرة وشغل برات البيت دائما، لانه ما بقى شيء يكفي انه الناس تعيش فيه مثل رفاهية اولي. وضعنا مطلوب منا نشتغل معا، وهذا الشيء ضروري للتفكير وللعقل. يعني شغل الخياطة إلي وإلها كتير كويس، شغل الكوافير إلنا وإلها كتير كويس، تعيش تشوف تسمع تحكي يعني حتى البنت تتعلم طريقة الاحترام والأدب والأخلاق، والشغل أبدا ما نوعي. وبهالوقت إحنا مجبورين لأنه نشتغل ونساعد بعضنا. وضعي ما قالك تعبانة وجاهم بابم بزورة لاحقين وبزورة مصروفة ما تقدمين وخصوصي مصروفة ما مدرسة. حتى ما نخوش بوية وجامو بابم نما تبرمردگينه حتى تشتي قاست خازم ألعاب بنيان چك بن نما كارش مربين. وضعية متيدن أنا وضعكي قلكي زحمته وقلكي جرانة مصروف قلكي بوهابوية أم سبيزو ميرابنا ما بشغل حطاي فاري أزو زلامي خو هردو جي ومصروفي أم يادوب أم دلحقين. غراد قلكي بوهابون مصروف جي قلكي جران بوية يعني من ما زانمي تشربكن ومطالبة زي تي زاروكا قلكي زحمة بونه يعني أم غرادات كرن غراد بوهانة قلك يجي ودبي أختي من حالي وضعي الشعب قلكي زحمة بوية وش بيرك قرق بشغلش واري زلامي خبكة لأنه قالي وينك تجاري أم نكار زاروكا خدي بكن أبدا يعني أنا أم أنا دزاروكي مني أفددوني وعشتا قام هردو مصروفان دكن أم بزوريت هنا إجا هنا كانت قلق زارية وان هنا أم نما زان أو وانا تشلو وان خدي تكن وتشلو درباس كن ريا خو دايما هر شغل سبي حتى يفاري بريج مر تصرفي بس أنا نما تصرفه أسبير رابوم أسبير شغليم أجي بيرم سبي حتى يفاري شغلن أم مصروفي دردخن الحمد لله بس زوري أم تقدينن يعني مطالبتي زارو كابرن وإيما جي برن. Mesrûf gelkî giran bûyî ser me, zehmet bûyî. Ya dew em xwe digihînin serê me hê ev şixulê xwe. Em gelkî te'eb in. Ne wek berê wedayê me a niha ne wek berê. Ana gelkî zehmet e. Pîrek alî zilamê xwe neke û keçik alî ehlê xwe neke vala ye. Betalî nema ji me re serrif e. Gerek em giş rabin, em giş bikafihin, em bi zarokê xwe re û bi mala xwe re û bi şe'ba xwe re jî em alî hevdû bikin û em bişixulin. Ez jî dêm yanî berê min li Hesekê bûnim ana em hatin vê derka yanî em cibarî dişixulin çêtir e em li malê em girtî bin em bişixulin yanî em jî musaedakê bi zilamê xwe biqedimîn çêtir em malê rûniştîn li eno eyşet buha bûyî û cibarî. حابة أشتغل لأني بحب أتعلم كل شي ما بحب إنه يكون في مجال أو شي إنه أنا ما بعرفه أو حدا يضحك علي إنه هاي الشغلة أنت ما بتعرفي تشتغليها. نحن بالأصل عم نشتغل يعني ما بدنا مساواة بين الرجل والمرأة لأنه بالعكس نحن هلا صرنا فوق الرجل بكتير لازم هو يشتغل ويسعى ليتوصل للمستوى اللي نحن وصلنا له لأنه أصلا حتى رب العالمين فضلنا على الرجال وحط الجنة تحت أقدام الأمهات والنساء. Guhdarên delal wisa em digên dawiya bernameyê Megezîn û ev bûn nerînên xelkê bajarê Dirbêsiyê li ser vê mijarê. Li hêviya em bin di xeleka bê û mijareke nû. Niha jî bi xatirê we bimînin di kêf û xweşiyê de.